Richelle Beauty Vision ta celebra e aña aki nuebe aña sirbiendo Aruba profesionalmente cu tratamentonan facial y corporal, representando liñanan exclusivo y mundialmente reconoci manera Janssen Cosmetics y 2B Bio Beauty. Aparte di ta e distribuidor exclusivo pa Caribe representando e liñanan di cosmetica menciona, como cosmetologa diploma, Richelle ta sirbi tambe como trainer pa tur salon of cosmetologo cu ta desea pa traha y ofrece nan clientela dicho marca. Den Richelle Beauty Vision Weight Loss Center ta ofrece servicionan individual of den grupo pa locual ta bahamento di peso. Cumindanan nutritivo Healthwise, programa pa ehercicio den Richelle Beauty Vision Power Vibe Studio, RBV Lipocavitation y Body Wraps. Den nan Wellness Center nan ta ofrece tratamentonan corporal pre y postoperatorio, fahasnan fahate, RBV Foot Detox, Spa Manicure y Pedicure y pedicure medico pa tur tipo di problema cu pia. Richelle Beauty Vision a caba di amplia nan servicionan introduciendo na Aruba e One Minute Manicure. Producto 100% natural pa suavisa y nutri e piel a la vez den solamente un minuut. RBV 30 Day Challenge ta un programa sumamente gusta pa hopi cliente. 4 siman di diet cu producto nutritivo di Healthwise bou guia profesional semanalmente. Tambe cliente ta ricibi e pakete aki Food Detox pa yuda elimina toxina for di curpa, Food Wrap, Lipocavitation, Body Wrap y training sin limite pa full luna cu nan Power Vibe. Tur cu ta interesa pa haya mas di servicio por check out beauty-vision.net y download su brochure pa cada un di e servicionan cu ta wordo ofreci. Tambe pa esnan den sector di beyesa cu ta interesa pa haya mas di producto, tuma contacto na info@beauty-vision.net of yama na 585 1071. Beyesa.